Kapampangan Patrick, di ba? Wait lang. Ha? Kay kwintas mo. Ang intra, eh. Kabay pa nga maduro man kita nga indi lang 30 ukon 40, kundi tinguhaan natun nga next year, mga 100 ang mga participants sa bilog sa darwa ka category sa All Antiqueños, kag tapos sa open nga marathon. Sa marathon, may mga medal reserve. Kag may mga video program man kami para nga makita sa tawo ang pagtugyon. Tingnan niya daw na medyo nasubuan ako kay imbis nga mag-invite ang atong mga katawo, atong mga opisyales, dya sa probinsya kang Antique. Wara ay sa kadya nga adlaw, naman-an ko, may kanya-kanya ang atong mga lideres nga selebrasyon kang death anniversary ni Pedro Javier. May dugto sa may Antique National School, nabati ko, dugto tana ang grupo ni Congressman Javier, ni Governor Perez, man tana, naka-provincial government, dyan sa may ABJ Freedom Park, sa may plaza. Ti daan kon katingog dyan, kita tanan, manami ra dya para sa atun nga mga Antiqueño, hay ang tuyo ra ni Bilyo nga ma-unite ang bilog nga probinsya kang Antique, kag kita tanan mga Antiqueño, mag-imaw para magsulod kang karaydan para sa probinsya kang Antique. So, kapanawagan na ako, kami nga sa Bugsay, sa atun mga lideres, ha, lipatan natun ang politika. Isara lang kita, pag-abot sa mga hirikot-on, sa mga aktibidades, pero sa politika, we differ in political parties. Pero pag-abot na sa mga selebrasyon, sa mga hirikot-on, sa mga urubrahun para sa karaydan kang Antique, raad maghugpong ang atun mga lideres kag atun mga katawhan. Last message, sir, para sa mga tao, mga pumuluyo. Sa atun mga pumuluyo dya sa probinsya kang Antique, sa atun mga kasimanwa, dapat indi ra kita ma-mislead kang atun nga mga politiko nga dya. Hay kadya parabuton nga piniliay dya, tanan dya panami, sanda anang garanggaanay para mga panami anang kaugalingon. Pero kita mga kasimanwa, dapat magbantay lang kita, mag-obserbar gid kon sin-o gid bala ang nagakaangay nga mangin leader kang atun probinsya, kang atun pungsod Pilipinas. Kag indi kita magpadara-dara lang sa kwarta. Hay amo dya ang sitwasyon natun dya, mga kasimanwa. Resulta dya kang atun nga sobra pamulitika sa probinsya kang Antique, nga imbes nga magdako tawo dya sa may State Police College sa atun ginahiwat nga ABJ Memorial Marathon, hay pero ang bilog na nagaagto tungod gani nga nagsipak-sipak ang paghiwat kang selebrasyon sa pagsaulog kang kamatayon ni Evelio Javier. So, mga kasimanwa, duro gid salamat kag kabay nga ang akun nga mensahe makadangat sa inyong tagipusuon kag sa inyong nga konsensya, kag buligan ninyo ang atun mga kapareho nga Antiqueño, nga tawgon natun atensyon ang atun mga lideres nga dapat maghugpong kita para sa karaydan kang Antique. that the provincial government is having their own celebration with the death anniversary of Bello. Congressman Javier has his own in Antique National School. Ti, daad, sara lang kita, dugyan lang daad sa MVJ Freedom Park kita tanan mag-celebrate kang kamatayon ni Evelio Javier. So that itself, nagapakita nga indi gid kita nagahugpong nga mga Antiqueño. Ti sa anuman nga hirikuton, indi natun matigayon nga mangin successful ukon mangin manami ang resulta. Tuga gani nga ang atun mga lideres nagaburublag. Wara nagahirugyon. Padayon natun lamang dyan kadamgohon ang mga damgo ni Evelio. Ay, kauna si Evelio ang anang programa sa sports development. Nagatawas tana sa mga banwa-banwa, nagahiwat sanda kang basketball games. So, in every municipality, they challenge the basketball players of that certain municipality. Answer it, who owns Evelio? Sin-o ang kapanag-iya kang Evelio? Supposedly, tanan daad kita manag-iya kang Evelio. Kaso, may mga tawo nga nagagamit lamang kang ngaran nga Evelio, pero ang ginahimo nanda, wara nagasanto sa damgo kag sa prinsipyo ni Evelio. Amo dya ang masubo nga bahin, ang paggamit kay Evelio. Nasobrahan ang gamit ana nga ngaran, pero ang ana nga prinsipyo wara ginakabuhi kang mga tawo nga nagagamit kang ngaran ni Evelio. Memorial Marathon, mangin manami gid, hay tanan kita sa probinsya kang Antique, magbuylog para sa amo dya nga activity. Thank you, thank you. Alcalde, Daryl Jo. Next, ninth placer, Iwag Lloyd Elizar. The eighth placer, Loza Gino. The seventh placer, Angus Daryl. The sixth placer, Gutierrez Leo Melson. The fifth placer, Millares Lance. The fourth placer, Salas Juter Paul. The third placer, Moreno Raul. The second placer is Albior Elden John. And the first placer, we have Pio Joselito Sumande. Excuse. Congrats. For the open category, we have three major prizes and one consolation prize. For the consolation prize, may I call on to receive a T-shirt for the open category, we have Regalado Danren, Santillan Jetty, For the three major prizes, for the third place, we have Santillan Jetty. Second placer, De Los Reyes Reynaldo. And Second prize, De Los Reyes Reynaldo. And our champion, Juliesa Roel. Isay, ikaw ang magaubay sa Kristohanong panimalay. Ipalungtad ang paghampanay, kapag-un kahilway.